Þyngdarkraftur er sá kraftur sem verkar á hlut út af þyngdarafli jarðarinnar. Þyngd er í raun það sama og þyngdarkraftur og í eðlisfræði mælum við þyngdarkraft í newtonum og þyngd. Og ef við ætlum að finna hver þyngdarkrafturinn er sem verkar á ákveðin hlut, þá tökum við massan hans sinnum 9,8. Massin er kílóatalan, við mælum massan í kílóum. Og 9,8 er þyngdarhröðun jarðarinnar og þannig fáum við út tölu í newtonum sem er næstum við 10 sinnum meiri heldur en massin eða 10 sinnum meiri en kílóatalan.